alam athar dinyatakan tafakkur sa'ah khairum min ibad alf sanah. Bertafakkur sesaat lebih baik daripada ibadah 1000 tahun atau sepanjang tahun. Pentingnya untuk bertafakkur. Permulaan untuk kita bertafakkur adalah bertafakkur tentang diri sendiri. Kita di penghujung surat Yusuf, ayat yang ke-105. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ka'ayyim min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna 'alaiha wa hum 'anha mu'ridun. Dan berapa banyak tanda-tanda kebesaran Allah di langit dan di bumi yang mereka saksikan namun mereka berpaling darinya. Ayat berbicara tentang at-tafakkur. Ayat mengingatkan kepada kita tentang pentingnya bertadabbur, berfikir menggunakan akal fikiran kita untuk mengenali Allah Subhanahu wa taala melalui ciptaannya. Banyak di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menyentuh tentang akal. Dan ianya adalah anugerah yang paling besar diberikan oleh Allah kepada seseorang yang kalau dipergunakan dengan baik maka dia akan tergolong daripada golongan orang-orang yang benar di dalam menjalankan tujuan kenapa diciptakan di atas muka bumi untuk beribadah kepada Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak ciptakan jin dan manusia kecuali untuk ya'budun. Sayyidina Abdullah bin Abbas menafsirkan ya'budun ya'rifun. Maksudnya untuk mengenali Allah. Aku tidak ciptakan jin dan manusia kecuali untuk mengenali aku, yakni Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian keistimewaan yang ada pada jin dan manusia berbandingkan kepada makhluk yang lainnya daripada binatang adalah akal fikiran. Karena untuk mengetahui dan mengenali sesuatu adalah dengan akal fikiran. Ianya adalah membezakan tentang pengenalan melalui fitrah. Kadang-kadang binatang kenal kepada tuannya tetapi tidak menggunakan akal, dengan sifat semula jadi saja. Tapi kalau akal fikiran dia berfikir. Namun bila mana akal ini tidak digunakan dengan benar maka ia adalah lebih hina daripada binatang. Oleh sebab yang demikian Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim tentang orang yang dia tidak menggunakan akal fikirannya, maka ia diumpamakan oleh Allah, ulaika kal an'ami bal hum adall. Mereka itu umpama binatang ternak, bahkan mereka lebih hina. Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yabsiruna biha ulaika kal an'ami bal hum adall. Aku penuhi neraka jahannam daripada jin dan manusia. Mereka ada akal, ada hati namun tak mau berfikir, ada mata tak mau tengok, ada telinga tak mau dengar. Maka mereka adalah umpama binatang ternak, bahkan lebih hina daripada binatang ternak. Oleh sebab yang demikian, Sayyidina Ali memberikan komen berkenaan dengan ibadah tafakkur. Katanya, afdhalul ibadah ibadatut tafakkur. Ibadah yang paling baik itu adalah ibadah bertafakkur. Ianya adalah akan melepasi kepada langkah-langkah untuk menuju kepada Allah dengan segera, dengan cepat, dengan apa? Dengan bertafakkur. Walihada dalam Al-Quran banyak diingatkan oleh Allah tentang afala taqilun, tidakkah kamu berakal, tidakkah kamu berfikir, tidakkah kamu memahami. Kesemua itu adalah merujuk kepada pentingnya akal untuk bertafakkur. Walihada di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala mengingatkan bahaya orang kalau tidak bertafakkur akan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Ketika turun firman Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah akhir surat Al-Imran, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim
wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina adzabannar. 10 ayat ini ketika turun, baginda memberikan komentar, wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha. Celaka orang yang baca kalau tidak bertafakkur. Di dalam menyikapi kepada ayat-ayat wahyu yang diturunkan kepada baginda Rasulullah dan ayat-ayat berupa alam semesta, kesemuanya adalah untuk mengenali Allah. Membaca Al-Quran dan bertafakkur tentang isi kandungannya untuk kenal kepada Allah, dekat kepada Allah, beriman kepada Allah. Membaca alam ini dengan akal fikiran, melihat kepada gunung, kepada langit, kepada planet, kepada bumi, kepada air, kepada sungai, kepada lautan, kepada tumbuh-tumbuhan, kepada binatang, yang kesemua yang kita tengok itu mengajak kepada kita untuk bertafakkur. Untuk apa bertafakkur? Untuk mengenali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah destinasi akal fikiran ketika bertafakkur. Oleh sebab yang demikian, orang yang menggunakan akal fikirannya namun tidak sampai kenal kepada Allah, maka dia ada termasuk daripada orang-orang yang tak sempurna menggunakan akal fikirannya. Hatta famous, hatta diberikan satu hadiah anugerah karena berjaya menemukan sesuatu yang dimanfaatkan oleh manusia hasil daripada buah fikirannya, yang menemukan gravitasi bumi, yang menemukan elektrik, Thomas Edison yang menemukan alat untuk kita berhubung, berkomunikasi melalui telepon. Kesemua menggunakan akal fikirannya bermujahadah, namun tidak membawa hasil penemuan mereka itu kenal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sementara kesemua diciptakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk mengenali Allah. Sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Kami akan tunjukkan kepada mereka, kata Allah, ayat-ayat kebesaran kami di langit dan juga kepada diri kamu sendiri untuk bertafakkur. Apa tujuannya? Hatta yatabayyan, sehingga jelas dengan hasil tafakur kepada alam ini, bahkan tafakur kepada diri sendiri, jelas akan kebenarannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh hadza, dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala menceritakan orang-orang yang di bumi tidak menggunakan dengan benar akal fikirannya untuk kenal kepada Allah. Mereka nanti di akhirat akan mengatakan, wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Kalau andai kami di dunia dulu mendengar dan kami berakal, maka kami tak akan termasuk daripada golongan ahli neraka sa'ir. Andai kami mendengar dan kami berakal, adakah di dunia dia tuli? Adakah di dunia dia gila? Kalau dia di dunia tuli, dia gila di dunia, maka tak ada hisab untuk orang yang sedemikian, karena tidak akal fikirannya tidak ada, yakni tidak dalam keadaan tidak tahu apa yang dibuat. Kalau gila lah, pena Allah diangkat daripada orang gila. Yang dimaksudkan di sini adalah bukan tak berakal karena gila, tapi karena tidak menggunakan akalnya untuk mengenali Allah Subhanahu wa ta'ala. Mungkin namanya terukir dalam sejarah, namun kalau hasil penemuannya, hasil kajiannya tidak membawa dia kenal kepada Allah, maka tak ada guna daripada penemuan-penemuan tersebut untuk dirinya, melainkan bila mana membawa ianya ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ayat ini mengajak kepada kita untuk bertafakkur. Di alam athar dinyatakan tafakkur sa'ah khairu min ibad alf sanah. Bertafakkur sesaat lebih baik daripada ibadah 1000 tahun atau sepanjang tahun. Pentingnya untuk bertafakkur. Permulaan untuk kita bertafakkur adalah bertafakkur tentang diri sendiri. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Kepada diri kamu sendiri, tidakkah kamu sepatutnya memahami, bertafakkur? Bertafakkur tentang diri kita ini, macam mana bertafakkur tentang diri kita ini? Yakni bertafakkur asal usul kita ini, siapa yang mewujudkan kita, untuk apa kita ada di atas muka bumi ini, kemana kita akan pergi setelah di bumi ini, apa yang berlaku setelah kehidupan di atas muka bumi ini, bagaimana dalam keadaan itu untuk terselamat daripada azab, yakni bila di barzakh di akhirat. Kesemuanya adalah bila mana kita bertafakkur di dunia, maka
termasuk daripada orang yang menjalankan tugasnya di dunia untuk kenal kepada Allah melalui ibadah bertafakkur. Allah menegur dalam ayat ini, katanya berapa banyak ayat-ayat Allah yang ditunjukkan di langit dan juga di bumi. Ya Allah, nak bertafakkur, nak menghitung sebanyak mana ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala di langit juga di bumi, sehingga macam-macam saintis yang mengkaji berbagai macam perkara di alam maya ini, di angkasa ini, planetnya, di bumi, binatangnya, tumbuhannya, bagaimana bunga itu berwarna-warni, bagaimana dia berkembang, walhasil keajaiban luar biasa. Bagi mereka yang rajin tengok tentang dokumentari ataupun program-program seperti Animal Planet dan juga Discovery, dan yakni menceritakan tentang hal-hal keajaiban ciptaan Allah Subhanahu wa taala, maka akan mengingatkan kepada kita alangkah besarnya Allah Subhanahu wa taala. Namun ayat-ayat itu yang banyak itu banyak alpa orang-orang, yakni alpa dimaksudkan di sini ada yang bertafakur tapi tak membawa kenal kepada Allah Subhanahu wa taala, ada yang tak peduli sama sekali hatta terhadap dirinya sendiri. Wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum musyrikun, dan ramai daripada mereka tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, bahkan mereka mempersekutukannya. Sudah ditunjukkan tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala supaya bertafakur, namun mereka enggan untuk beriman kepada Allah, tidak lain dan tidak bukan hatinya tertutup daripada mengenali kebenaran. Afa aminu an ta'tiyahum ghasyiyatun min adzabillahi aw ta'tiyahumus sa'atu baghtatan wa hum la yash'urun. Adakah mereka berasa selamat daripada didatangi azab Allah yang menyelubungi mereka, atau datangnya kiamat kepada mereka secara mendadak sedang mereka tidak sedar? Ramai daripada mereka orang-orang yang dia berbuat di dunia ini kelalaian yang melupakan dirinya daripada Allah Subhanahu wa taala. Adakah mereka itu sedar kalau mereka akan terselamat daripada azab Allah yang mungkin datang secara mengejut, yang mungkin datang secara mendadak tanpa ada peringatan-peringatan sebelumnya? Berapa banyak kita melihat kadang-kadang daripada berita atau daripada internet orang tengah driving kena heart attack, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Orang pergi berubat ke satu tempat, datang dengan segar dengan untuk berubat check up saja, keluar daripada hospital, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Berapa banyak orang datang keluar untuk pergi ziarah kawannya yang sakit, ternyata yang sehat meninggal dunia, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Yani kesemua itu adalah satu hal yang datang tanpa diduga, dan memang pun hakikat kematian itu adalah tetamu yang datang tanpa diundang. Dia kalau sudah datang, la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, tidak akan lambat atau sedikit pun ataupun tidak terawal sedikit pun. Hakadha, manusia hendaklah berfikir tentang datangnya sesuatu yang tanpa dapat mengira kedatangan tersebut, supaya mereka dalam keadaan sentiasa berhati-hati. Afa aminu an ta'tiyahum ghasyiyatun min adzabillah. Adakah mereka merasa aman daripada datangnya azab Allah secara mengejut kepadanya, atau kalau tidak kiamat akan datang kepadanya? Walihada kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, badiru bil a'mali sab'an, hendaklah kamu bersegera beramal sebelum datang 7 perkara. Yang 7 perkara ini datang tanpa diduga, tanpa disedari akan datang dengan sendirinya. Badiru bil a'mali sab'an, dahulukan untuk beramal sebelum datang 7 perkara. yakni 7 perkara dimaksudkan adalah sebelum datangnya sakit, sebelum datangnya masa tua, sebelum datangnya sebelum datangnya kiamat, sebelum datangnya dajjal, sebelum datangnya kemiskinan, wahakadha, hal-hal yang boleh datang dengan mengejut yang menghalang kita untuk beramal. Sebelum datang ke semua itu, manfaatkan peluangnya untuk beramal. Dalam keadaan sehat, beramallah sebelum datang sakit. Dalam keadaan kaya, beramallah sebelum miskin. Dalam keadaan
terbuka masa untuk beramal, beramallah sebelum datang kematian, sebelum datangnya Dajjal. Wahakala sebelum datangnya hari kiamat, yang kalau sudah kesemua itu datang, maka tak ada lagi peluang untuk beramal. Seperti mana Allah menceritakan Firaun ketika ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka dia mengatakan, aku beriman kepada Tuhan yang disembah oleh Bani Israel. Kata Allah, "Alan, sekarang kau baru nak beriman? Dulu dibagi sehat, dibagi kuasa, dibagi segala-galanya, tak mau beriman. Nabi Musa datang kasih peringatan pun tak mau beriman. Ditunjukkan mukjizat oleh Nabi Musa, tak mau beriman. Semua sudah tunjuk, last sekali sudah nak mati baru nak beriman." Kata Allah, "Al-an, sekarang baru nak beriman." Bukan timingnya, bukan masanya, masa dulu tuh kalau nak beriman. Faham dong? Wa hakadha afa aminu an ta'tihum ghasyatun min adzabillah aw ta'tihum as-sa'ah. Atau kiamat datang. Kiamat datang baru nak beramal. Matahari terbit daripada sebelah barat baru nak beramal. Khalas, fatalawan. Ayat ini mengajak kepada kita supaya kita sentiasa bertarakub, yakni mengawas diri dengan umur yang diberikan oleh Allah, peluang yang diberikan oleh Allah, untuk tidak diabaikan, untuk kita isi umur dan masa tersebut dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa hum la yash'urun. Jangan sampai tiba azab secara mendadak ataupun hari kiamat sementara mereka tidak sedar dan tidak lagi mampu untuk beramal.